Pini jasemet secret killings ilitum lapen murder lahai aputhak ladak Karbi Anglong kangni nangkok, mate kedo nangkok atheke, kachesong nangkok atheke lahelo. Itum ta kedo kedam chipu thekthe. Atok ano Karbi Anglong pen secret killing, murder, lapen Diphu a lahai town kepathi, arlo matame kelangrem dong kapathi lahai hui itum. Lahai jongsi dobom lang pulote, itum aphrang kevangji ke lake. Anso si kehim demonstration abang kangni pon. Dampo. Non het jong ilitum lasi non jasemet KIP ilitum lamthe arju pon thulo nang lake. Alangliphan tame. So-arlo ahin pen. Dak Diphu het jong aphan arlo matame apran armu ilitum angjir, cholangrem detlo. Sitame pini alangliphan si neli, administration atum lapen council atum pen lamthe isi ta paklangklelang lapen rat aphan lahenlo keklem kechokchelang pu ke-arrest abang itum thekpon longlelang. Lasi pini arni ilitum pu ungtung ladak itum East Karbi Anglong Diphu SP Sanjeev Kumar Saikia, APS, alangliphan tame lahai hui alangli dak kedo pen crime nangkebat theklong tanglo. Alangli crime kepakom ning aphansi alanglitum police atum keklem nangji. Sita crime abangke arnivang nangkebat si itum theklong. Minor molestation, child atum aphan ke-abuse, osomar aphan arleng kepaso, lahai hui tame kepatlok si ilitum thekponlong. Lasi Sanjeev Kumar Saikia alangliphan tame dak East Karbi Anglong Diphu pen transfer nangji non ma. Alangli action nangji, arrest nangji. Alanglitum a-slogan Beti Bachao Beti, ate alanglitum a-slogan ke slogan jongjong slogan jongsi chethangnelo athema minor child abuse, minor child molestation, halahai hui ante ilitum ke arui vang atok anu, ha Chinthong along, ha Tarapung, ha Borpung, kadokave along ta ilitum arui. Lasi lake crime ke kekom kali, labangso BJP government kachari pen crime abangke nangbat ong-ong si ilitum thekponlonglo. Lasi lason a-crime nangkebat aret ke ilitum APHLC pen abangke kroidun thekthe, lapen dodun joi thekthe ilitum ke. Chesong vekji, lapen culprit atum aphan, kachoklem vek atum aphan arrest vek nangji, highest form of punishment alanglitum aphan pinangji. La kichi ke la crime kekom kilo pusi nelitum thekponlong. Lasi lasi nelitum pulo SP aphan masi transfer det nangji. Sanjeev Kumar Saikia alangliphan transfer det nangji. Alangli dak SP kedo pen crime nangkebat ilitum theklonglo. Lasi alangliphan transfer det nangji. Ilitum kaprek mesen SP, hills area yo kachari thek SP, kelangpon thek SP, halason SP si dak nangpon. Jongsi alangliphan transfer haihe pulo tangte, Tuliram Ronghang akhai si alangli crime manat pen alangphan kachotoi pu itum nangji memel. Athema alangli isi panel discussion along tame alangli ningjepon je Karbi Anglong ke neli CEM lo kali ningkan kep lo. Lapen IAS, APS, kadokave ACS anta neli si jar kam kachotoi pu alangli ningjelo ke. Lasi Sanjeev Kumar Saikia aphan ke alangli transfer haihe pulo tangte, Tuliram Ronghang si alangli si kabebohar lo, tangte cheplang det. Chelang si ilitum APHLC asong along ilitum cherap si chesong nangpo. Lalo ningduk pekan pini asonson lapuson Rina Rongpipi kephodet alangli ko-an one. Arta siname dolo alangli inut sarpilo puli pudam det ta choklo. Lasi alangliphan kepathi atum aphan neplongle tik ke bangso chesong ke ingtontelo pusi matha pon APHLC asong pen ke. Lalo. Lasi neli la pensi than cholo, pensi neli lam rik cheklo, kardom. Akero pi parpiklo ilitum Risika Milikpi pen sitame itum non hejong itum lamthe arjupon longlo lake. So-arlo atum aphan kachinek kahulu ington serak nangji lapen secret killing labangke itum ington serak nangji lapen La kepathivek atum aphan, kemurdervek atum aphan, ritarlip pen ahok akangsai pen atum aphan ingsai nangji, pen atum aphan phatek bi nangji. Lahelo alangli itum aphan kethan pon ke. Lasi non jasemet adunthu ilitum ako lamthe chethan pon thulonang. Lake ilitum along constituency hoi pen nangchetongdun do setame non neli ke lamthe kepajai kangtung lahelo Howraghat LA along a secretary Robi Singh Ronghang akehai, alangli setame lamthe isi hini kejai aphansi alangliphan neli apor pon.